Onomika sinal joma sipak phanai nung nini sago kaliani bagui nung buini kwcharo kebengui nung omo haike sanani dorkar kwrwi bujikha sinal joma sipak war nini bwsaibo nono oino chwlak oini bwrwi bai tongui nai eikomo nono dokari rwano bujikha nini omo hai din koiding tongna boso kaisa boso kaini bisingo no nini result phaiyano kabui ani bwsai ano kagui thangka ani sipak no akaikha hinui phaiyano sinal joma lachiya bihiya rendi kuniya kusiya buini oro involve phaine bosi bisi message kaltonju onomika sinal joma sipak phanai nung nini sago kaliani bagui nung buini kwcharo kebengui nung omo haike sanani dorkar kwrwi bujikha sinal joma sipak war nini bwsaibo nono oino chwlak oini bwrwi bai tongui nai eikomo nono dokari rwano bujikha nini omo hai din koiding tongna boso kaisa boso kaini bisingo no nini result phaiyano kabui ani bwsai ano kagui thangka ani sipak no akaikha hinui phaiyano sinal joma lachiya bihiya rendi onomika sinal joma sipak phanai nung nini sago kaliani bagui nung buini kwcharo kebengui nung omo haike sanani dorkar kwrwi bujikha sinal joma sipak war nini bwsaibo nono oino chwlak oini bwrwi bai tongui nai eikomo nono dokari rwano bujikha nini omo hai din koiding tongna boso kaisa boso kaini bisingo no nini result phaiyano kabui ani bwsai ano kagui thangka ani sipak no akaikha hinui phaiyano sinal joma lachiya bihiya rendi kuniya kusiya buini oro involve phaine bosi bisi message kaltonju onomika sinal joma sipak phanai nung nini sago kaliani bagui nung buini kwcharo kebengui nung omo haike sanani dorkar kwrwi bujikha sinal joma sipak war nini bwsaibo nono oino chwlak oini bwrwi bai tongui nai eikomo nono dokari rwano bujikha nini omo hai din koiding tongna boso kaisa boso kaini bisingo no nini result phaiyano kabui ani bwsai ano kagui thangka ani sipak no akaikha hinui phaiyano sinal joma lachiya bihiya rendi